Cześć, witajcie, ja jestem Korna i dzisiaj zagram sobie w w szósty odcinek na moim kanale. I dzisiaj, jak widzicie, pewnie was zastanawia, w co będziemy grali. Dzisiaj zagramy, jak widzicie, w Jurassic World. W sumie moglibyśmy od razu poboczną misję zrobić, ale w sumie nie ma jak. Co to my tutaj mamy? Co to jest? A, dobra, witamy w Paj. Aha, okej, tryb fabularny. No to już wiem, o co chodzi. Tutaj możemy dalej kontynuować podróż w stronę tutaj miasta. Tutaj będziemy zamieniali się w Triceratopsa i słuchajcie, najfajniejszy moment w tym odcinku: wojna dinozaurami, Triceratopsem dokładnie, razem z dwoma innymi dinozaurami. Co? Ale ja to muszę zrobić. O kurde, muszę to zrobić. No i dobra, i ogarnę sobie jeszcze jedną rzecz. To już jesteśmy blisko. Dzisiaj będę jeszcze rozmawiał z kolegą, z Pingwinkiem, z Filipem. Siema. Już zaczęliśmy. Tutaj fajnie nagrywamy sobie razem. Ciebie na pewno. Dobra. Tutaj w sumie mógłbym się w nich zamienić. Bo oni już są. To wbijajcie na kanał Filip Haja. Polecam, ja też. Ja też polecam. Nie tylko ty, Filip. Kurde. Szkoda, że nie mam raptora. A, dobra, no to spoko. To ja lecę od razu po klocek. Kurde, co to w ogóle jest? Ale fajnie, słuchajcie, złożyło się nam bardzo fajnie, bo tutaj akurat jest klocek. I musimy teraz zamienić się właśnie w tego gostka. I tutaj od razu możemy wrócić. Powinniśmy wrócić, ponieważ gdy tutaj wrócimy, jak widzicie, możemy zbudować to. I dzisiaj będzie walka z tyranozaurem. Będzie czy nie? Z tyranozaurem. Filip, będzie czy nie? U mnie na pewno chyba będzie. Chwilowo walczę z okej, dobra, nie może. Zamienię. Bo tutaj ważna sytuacja, muszę odblokować. Z 40 lub z 30 będzie. Albo 3. Tak. Dobra. A ja akurat mam 4, słuchajcie, klocki. Pracownik w opałach. Tu, jak widzicie, mamy dinozaury, które musimy zaatakować. Od razu na sprincie tutaj nie pozwolimy, żeby nas tutaj od razu na sprincie ładnie uwjechałem. Teraz tutaj się szybko zakręcimy i bum. Okej. Jeszcze tutaj mnie atakuje i... Dobra, ale tutaj wszystko zepsułam. Tutaj nam kolega otworzy drabinę, dzięki czemu będziemy mogli przejść do... Aha, my w tej chwili jesteśmy bardzo blisko tyranozaura, tak. Słuchajcie, będziemy właśnie... To chyba jest tyranozaura wybieg. Nie. W tej chwili biegnę na misję, aby rozkminić tutaj, jak otworzyć tą bramę. Siema. A, tutaj muszę wykopać to. Sorry, że taka jakość jest, ale cieszmy się, że w ogóle coś jest. Dobra. Jak tam ci idzie? Kurde, właśnie mi telefon upadł. Nieważne. Ale nie. Nam na razie idzie dobrze. Tutaj akurat wszystko ładnie idzie, tak jak miałoby pójść. I dobra. Dobra, więc w takim razie możemy kontynuować dalszą podróż. A jak ci tam idzie, Filip? Jak tobie idzie w ogóle? O kurczę. Tam gra. Czy dobrze ci idzie?
Dobra, to lecimy dalej szybko. A tutaj w sumie mamy... A dobra, nie dam rady na razie. Dobra, to my tutaj ciśniemy od razu. Jedziemy, wbijajcie na kanał Korna Król, dokładnie na Coxy Royala. Gdy wpiszecie Coxy Royala, będzie wszystko. Tutaj od razu trzeba, jak widać, wyjść. A nie, jednak nie trzeba wyjść, trzeba jednak wejść do samochodu. Dobra, jedziemy. I zaczynamy, słuchajcie, misję. Żeby zbudować pełnowymiarowego tyranozaura Rexa, to trzeba coś tam zrobić, nie zdążyłem przeczytać. Aha, czyli będziemy musieli teraz, tutaj będzie misja z tyranozaurem Rexem. Bardzo lubię tą część, ponieważ no, bardzo fajnie to wszystko wygląda w tej części. A, teraz będzie próbował to ukraść, szybko po cichu załatwić. Teraz nie będzie działała elektryczność, więc tyranozaur będzie wiedział, o co chodzi, bo przestaną działać mury i zacznie piszczeć taki jeden taka lampka i dzięki temu tyranozaur to zauważy i to zna, bo już tak nie było raz i później dotykał i zobaczył, że to już nie jest elektryczne, dlatego zepsuł ten tyranozaur właśnie tą siatkę i rozwalił. Siema, wbijajcie na kanał Korna Król i na Coxy Royala. Dopiero się rozpoczyna kanał Korna Król. Korna Król to też jest moja nazwa kanału, ale dobra, nieważne. No tak, polecam. To już wszystkim mówiłem. O, widzicie? Zobaczył jednak, że ogrodzenie nie jest elektryczne. On teraz pobiegnie do toalety. Się schowa. A więc tyranozaur zabrał linki i tyranozaur się uwolnił. Zobaczcie, jakie fajne efekty są. No. Ja cię chyba muszę podgłosić, bo ciebie trochę nie słyszę. Dobra, już jest nic. Dobra, i teraz zaczynamy tutaj. Musimy zepsuć trochę. Tutaj musimy podkopać tak, żeby tyranozaur nie zauważył. Dobra, przestraszyliśmy się. Okej. Dobra, musimy tutaj pójść. To co pamiętam z różnych odcinków, to tutaj będzie, jak to rozwalimy, to będzie tutaj odpowiedź na wszystko. I to tutaj teraz trzeba będzie rozwalić i coś tutaj będzie, o właśnie będziemy mieli kierownicę, dzięki której będziemy mogli, wyłączyłem pada. Dzięki której będziemy mogli wszystko zrobić. Oczywiście odcinki będą podzielone na części, ponieważ odcinki długo nie mogą trwać, bo mi się nie będą wrzucały. Teraz cała woda zniknie. Będziemy mogli tutaj dokończyć budowę kołysanki. O ile to będzie kołysanka. Chyba tak. O nie, jednak nie, dobra. To nie będzie kołysanka. Dobra, teraz tutaj muszę tylko podejść. Tak, kołysanka. Dobra. A więc subskrybujcie, lajkujcie i zobaczymy się w kontynuacji, więc